Ya cruzó, allá está, allá arriba se juntan piedras. Míralo, ¿viste? ¡Mira qué lindo! Ya cruzó. Mira, mira, ¿viste? Así es una emoción de nosotros que nosotros cruzamos los mismos ríos. Mira qué bonito. No le digo ante la tierra ya. Mira aquí, con las lianas, con los lados. Diego, vente a la tierra, una cosa de favor. Una cuerda aquí, ¿verdad? Hijo, pues, suelta este palo, hijo. La foto, Diego.